Dengan tujuan na penjelasan nyoe untuk menambah kecintaan geutanyoe kepada ulama. Dan soe mantong nyang toe ngon ulama, insya Allah singoh akan toe dengan Allah Subhanahu wa Taala. Tapeutoe droe dengan Allah, maka sungguh geutanyoe akan toe dengan Allah. Ya, ya. Hamba-hamba Allah hana laén kecuali para alim ulama lah nyang toe dengan Allah Subhanahu wa Taala. Baik. Jadi dari hadis Nabi, Nabi bersabda, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama itu adalah pewaris para nabi. Waris, padum boh warisan Nabi? Ya, warisan Nabi na lhèe boh nyang wajéb tajaga. Meunyoe hana jaga, singoh bèk na akui droeneuh umat Nabi. Ya, bèk enteuk watèe uroe kiamat ban beudôh dari kubu. Beudôh dari kubu neulewat Nabi likeu mata, tapeugah hana takalon, "Ya Rasulullah, ulôn umat gata." Nabi neusampaikan, Nabi balah kheun geutanyoe, "Lôn lakèe meu'ah, droen kon umat lôn." Ya, habéh. Maka oleh karena nyan bèk meuramah tanyoe nyoe udép teuma sigoe hana dua goe. Maka oleh karena nyan tajagalah warisan Nabi. Padum boh warisan Nabi? Na lhèe boh. Ya, kan? Yang pertama, warisan Nabi yang wajib tajaga adalah kitab Allah yang diturunkan kepada Nabi. Meunyoe geutanyoe bahasa dia bu Al-Quran. Ya. Jaga Al-Quran ya. Kiban cara tajaga, Teungku, peue tabloe Quran, tapeuduek lam lemari hana tabaca-baca. Ha, kon meunan jaga. Jaga Quran kon meunan, Teungku. Jaga Quran nyan tabloe. Peugah Teungku Habibi, ha, na bloe le-le peuduek rumoh, hana peue baca-baca lé, nyan kon jaga nyan. Nyan ulok ureueng nyan. Ureueng ulok kan meunan, mak kan? Bloe Quran beuleu-leu, ya, pulang bantuan dong. Lheueh na bantuan dua boh kotak Quran, peuduek lam lemari, lam gudang, hantom baca-baca. Nyan singoh geutanyoe akan dipeugah lé Allah sama lagèe nyan cit. Dipeuduek laju na hai peureumeun lé Allah singoh Yaumul Mahsyar. Ka, yang pertama, Al-Quran. Yang kedua, keturunan beliau, atau bahasanya bu, sayyid, ya, habib, ya, yang harus jaga, ya. Nabi kan na bersabda, "Taraktu amraini, taraktu fikum amraini." Akan lôn peutinggalkan kepada droeneuh hai umat lôn dua boh perkara. Ya, salah saboh jih adalah, ya, usrati, keluarga lôn. Keluarga Nabi nyan adalah warisan Nabi nyang wajéb tajaga. Tajaga bèk minimal meunoe, bèk teukeunong lah até-até Habib nyan deungon haba geutanyoe nyang membuat kreueh, ya. Maka oleh karena nyan para habib dan mak yang dirahmati oleh Allah, di Aceh nyoe kan le pejuang-pejuang dari Habib. Soe contoh? Habib Bugak. Na tadeungoe Habib Bugak? Ya, na tajak bak kubu Habib Bugak? Alhamdulillah na. Nyang laén kiban, na rencana tajak? Ya, mana harus tajak, ya. Meunyoe umi lôn tuan, umi mak lôn, mak kandong, kamoe tiep-tiep thon na ziarah khusus. Ziarah bak ulama-ulama awai trok keudeh Singkil. Nyan jamaah umi lôn tuan. Keubeutulan uroe Minggu nyoe umi lôn tuan na kajian cit di rumoh. Ya, jadi kamoe na meunan, mak. Ya, jak untuk ramé-ramé, dua boh moto, lhèe boh moto, na sigoe tujoh boh moto keudeh u Padang. Ha, jiôh jak u Padang, ulama-ulama Padang. Nyang keu nyan. Hana peue nyoe kan. Andai untuk meuseu contoh ilèe ka. Mak kandong lôn, umi lôn, meunyoe keuneuk jak untuk ramé-ramé, jeuet untuk peugah bak Teungku Irsa. Peugah telepon nyoe, jak sama-sama nyoe. Ha, meunan. Jadi tujuan tajak ziarah bak ureueng-ureueng nyang mulia nyoe adalah untuk tacok iktibar pelajaran, Teungku. Minimal tamé aneuk, tapeugah bak aneuk, "Neuk, nyan singoh lagèe nyan. Kah singoh lagèe nyan, hai neuk, lagèe ulama nyoe berjuang, watèe maté ureueng teuingat, bèk teuk watèe maté han teuingat." Maté tanyoe, ureueng tanyoe, man soe maté. Ho, meunoe phon, pokok jih na ureueng maté uroe nyoe. Nyan ka keuh trok keunan mantong, ka habéh. Tapi meunyoe tanyoe maté, hai soe nyang maté? Oh, Ma, bagah that ijak teungku nyan. Padahai teungku nyan mantong na untuk kamoe jak-jak buet dan sebagainya. Mana lé? Sehingga meuploh-ploh thon geutanyoe wafeuet mantong teuingat oleh generasi selanjutnya. Kemudian, ya, maka oleh karena nyan Habib Bugak nyan di pat kubu beliau nyan? Udah ya? Ha? Aceh Utara. Arah Aceh Utara Kuta. Nyang Kuta? Ya, ya, di Matang. Di Matang. Ilôn ka dua goe trok keunan. Jadi, soe Habib Bugak nyan? Habib Bugak nyan keturunan Nabi. Ya kah? Ha, nyoe makna, nanti na sampaikan bak aneuk, bak cucu. Jadi, Habib Bugak nyoe, Habib, salah sidroe Habib nyang na neujok hadiah tanoh untuk ureueng Aceh di Mekah. Jak Aceh. Ha, itu pula lé ureueng Arab. Tsunami, tsunami buat ureueng Arab. Ya, ya, naam, naam, tsunami. Ya, benar? Nyan ukuran hotel meuseue seumalam 1 juta. Untuk ureueng Aceh 500 ribèe mantong. Diskon. Nyan jasa Habib Bugak. Ya, boleh? Ah, tolong, tolong, tolong. Ah, Habib di Anjong, ya kan? Nyan contoh lé baju tak. Kat kali jak bak di Anjong. Ya, neujak mak, neujak ya. Penting neujak. Abu lôn tuan, Abu Yang Muhyiddin, meuseue na kuburan tetap ureueng nyan piôh. Piôh baca Fatihah, baca doa jak lom. Walaupun hai teupeu nyan soe. Ah, maka lôn ikuti lah bacut-bacut ya. Lôn ikuti abu lôn meuseue na pat ngon kuburan lôn jak meunan, walaupun hai teupeu soe kan. Jadi lagèe Habib di Anjong, Habib Bil Faqih, ya, Abu Bakar Bil Faqih, nan asli beliau. Nyan ureueng Aceh ha. Ukuran meunyoe ureueng generasi awai nyang peugöt manasik, pusat manasik, manasik haji, nyan Habib di Anjong. Geutanyoe harôh teurimong geunaséh kepada Habib di Anjong, pakon nyang keuh nyan keturunan Nabi nyang phon peugöt manasik haji. Ha, benar? Ha, berarti inti jih nyang keturunan-keturunan Nabi, ya. Maka neujaga siat. Inoe kan na keturunan Nabi kan di gampông nyoe. Ha, neujaga karena nyan pesan baginda Rasulullah, na keturunan lôn neujaga. Meunyoe hana neujaga keturunan lôn, nyan singoh bèk neuakui droen umat lôn. Ha, ka habéh. Beudôh dari kubu lewat Nabi, tapeugah Nabi, lagi neuakui lah lôn umat gata Nabi. Peugah lé Rasulullah, lakèe meu'ah. Droeneuh awai neuhina-hina keturunan lôn, uroe nyoe hana lakèe meu'ah beuh. Ha, ka habéh. Ho tajak mak. Ho tajak meunyoe Nabi ka neupeuleueh narit nyan. Tajak Nabi Adam. Itanyong Nabi Adam, dari pat? Umat Muhammad nyoe, lakèe meu'ah, lôn akui lôn kaseb umat lôn siribèe boh ka jeuet. Uma bèk meunan Nabi Adam, ha, lakèe meu'ah, man droen mantong keunong use lé Nabi Muhammad, peulom lôn, lakèe meu'ah jaweueb Nabi laén mantong. Dudoe meurumpok Firaun, ka keuh sajan ngon Firaun laju. Ya, saboh baréh ngon Firaun, Qarun, tolong, tolong. Ha, Namrud. Ha. Keunan laju saboh baréh nyoe. Ka, nyang keudua, nyang keulhèe neujaga warisan Nabi. Peue? Ulama. Nyan warisan Nabi nyan. Nyan Nabi nyang sabdakan langsung, "Al ulama'u warasatul anbiya." Ulama warisan Nabi. Ya, maka hai meunoe lah. Droeneuh na warisan na titip bak lôn tuan, meuseu lôn peucawa-cawa warisan droeneuh, na beungèh? Beungèh kan? Beungèh lah. Sama cit lagèe lôn tuan cit, lôn na warisan. Lôn titip bak droeneuh mak. Dudoe meuseu lôn hana lé warisan nyan, droeneuh peukaru warisan lôn, neupeuhanco dan macam-macam lah. Lôn beungèh cit. Meunan cit lah Rasulullah. Tahina ulama. Ha? Kadang-kadang na ulama-ulama hantom lakèe bu bak watèe nyoe, peudong balèe laju meunan. Peudong balèe dengan harapan ikhlas bak Allah buka beuet. Di geutanyoe ulok-ulok nyang jak dua droe. Nyang jak beuet dua droe. Ulok-ulok nyan. Ya, meunan. Minimal meunoe lah jak ramé-ramé laju, ya kan? Nyang dua droe nyang beuet, nyang laén peugah haba aju lam balèe. Hana peue, nyang penting hormati ulama. Meunan ukuran, walaupun hanjeuet meunan. Ka. Oh, mak lawét nyoe, mak takalon meunyoe tabuka TV le that ureueng jak hina-hina ulama mak kan? Nyan kalon bak TV. Ha? Ulama geutanyoe trok bak keturunan Nabi lam peunjara ipeuduek. Iban hi ya. Sawa. Duri. Ha. Oh, mak, nyang kiban teungoh ya, nyang ureueng jak peuduek lam peunjara nyan, jak hina-hina, jak tipak tuboh habib-habib nyan. Ulama-ulama di ulok-ulok, parti awak Abu Janda nyan. Turi Abu Janda. Buka Google teuk ma, Abu Janda nyan. Pokok jih, hi jih, siblah dua blah ngon umat Musa lah nyang harus pakai bahasa nyang macam, meunyoe nanti ka ITE ka habis. Ya, meunan ma? Jadi, padub boh warisan Nabi? Lhèe, Quran, keturunan Nabi, dan ulama ada jaga. Ya, meunan. Kiban cara jaga Quran, baca dan amalkan. Kiban cara tajaga Habib Said, neujaga hati beliau, neujaga perasaan beliau. Nyang keulhèe, kiban tajaga ulama, tajaga ulama, tacok ileumèe bak beliau. Bèk tajaga rumoh beliau. Tajaga rumoh lheueh nyan gobnyan na balèe, hana tajak beuet, nyan kon jaga nyan. Jaga ulama nyan adalah meunyoe na seumeubeuet ulama, jak, jak, meunyoe jak. Ka phom kan? Ka, alhamdulillah. Meunyoe meunan hana peumayang mak droeneuh ngon ulama, karena ulama nyan derajat sisi Allah lebih tinggi daripada geutanyoe. Oh, ma meunyoe ulama nyan, ulama nyan le that keulebihan nyan. Nah, model ulama lagèe tanyoe cerita ureueng nyan kan, mah? Nyang jeuet jak ateueh laôt, hana payah kapai, hana payah sampan, jeuet jak ateueh laôt, nyan ulama. Karena Allah sayang pada ulama. Pakon? Tanda Allah sayang bak ulama nyan, pasti Allah jok keulebihan, ya kan? Nah, nyang model mak kan, ijak dari Meulaboh keunoe trok u Banda 2 minèt sagai, ka trok. Hana payah LRT, hana payah labi-labi. So, ya. Ya, keu nyan, ya. Nah, model lagèe nyan. Nanti na peumeu'ah ulama, ya. Nah, model ulama kan? Lagèe lôn tuan ka cerita, teungoh muprang idéh Belanda, ijak dari Aceh. Lagèe Abuya nyoe, Abuya Muda Wali, ya. Jadi ulama-ulama na peumeu'ah nyan, Allah jok keulebihan. Leubeh-leubeh lom ulama, ulama leubeh awai lom lagèe Imam Nawawi. Imam Nawawi nyan ka hana lampu watèe meutuléh kitab. Iteubiet lampu, lampu ghaib nyan jeuet tuléh. Imam Nawawi. Na nyang model ulama meusti kalon cicém teungoh ipo, kalon laju teungoh tunyok dong ka hana lé cicém nyan. Ka hana lé gadôh. Nyan soe? Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya, ulama-ulama, ya. Ya, kan? Boh koji le lah, le keulebihan-keulebihan ulama. Ya. Meunyoe Abu geutanyoe kiban? Meunyoe Abuya geutanyoe, Abuya geutanyoe, Abuya Mipudin nyan, hai ureueng cerita, ureueng cerita. Abu geutanyoe nyan na sigoe gobnyan teungoh meuzikir. Teungoh meuzikir-zikir, ya. Kan na jamaah likeu, kan? Hai jamaah ayah-ayah nyan, nyang ikot kuk suluk, tawajuh, kan? Jadi nyoe teupeu keudroe, meja nyoe meulayang. Meulayang lagèe nyoe, meulayang, ya. Ini meunan itron lom. Meunan, eh? Aduh, ulama-ulama, ya. Meuhayeue that lagoe man lôn jeuet lagèe nyan. Oh, nyan kon cita-cita nyan Allah yue. Bèk enteuk droen meuheupeue-meuheuet lôn jeuet wali Allah mantong jeuet. Hana, ya. Wali Allah dipilih, nggak boleh dicita-citakan. Ya. Ka, Mak? Ka? Pakon leumoh that beungoh nyoe, Man? Kali ni kopi minum, ah? Ya? Ka. Maka Nabi bersabda, "Afdalun nas." Nya, meunyoe ka Nabi peuleueh narit afdalun nas, berarti manusia yang baik, yang paling baik di dunia ini. Siapa yang manusia paling baik? Al-mu'minul alimu, ureueng nyang beriman dan sigoe lah ureueng alim. Nyan manusia terbaik. Manusia na nyang paling brok, soe manusia nyan? Ha, nyoe taurot, taurot, taurot. Taurot bah. Deungon neupiléh lé droen pat posisi droen. Neupiléh tu. Nyang paling tinggi lé. Nyang paling tinggi. Manusia yang paling tinggi derajat manusia nyan adalah nyang teuntèe jih para nabi dan rasul. Ya, ngoh na lé. Hana tanyoe nyan, bèk mengaku-ngaku droe nunggu lôn sajan-sajan ngon ureueng nyan hana ya. Lagèe soe nyang Jakarta, Lia Eden, nyang mengaku droe nabi, ya. Nyang keu edan, ya. Cit memang edan punya. Hai nabi ureueng inong, lôn seulama lôn jak beuet, hana tông lôn deungoe nabi dari kalangan ureueng inong. Mandum nabi agam. Tapi na ureueng tanyong, "Teungku, pakon Allah na hana peutrön nabi ureueng inong?" Kan tiga kau kan jeuet meunan. Lam até lôn, oh, beutôi cit, ya. Beutôi na. Ya, mak, kan? Ya kan? Hai jumlah nabi padub? 124 ribèe. Jumlah rasul 313. Dari jumlah nyan mandum mak, hana nyang kalangan Nabi ureueng inong. Tapi na ureueng tanyong bak lôn, "Buya, jadi meunoe, pakon hana neupeuduek saboh nyan ureueng inong?" Jadi lôn pike nyoe beutôi teuk peutanyaan nyan, kiban jawaban nyan. Ka keu lôn jaweueb meunoe. Meunyoe Nabi ureueng inong, le that pre teuk. Ya? Le that pre jak dakwah. Jibril jak, meuseue jak Jibril, hai. Peurintah Allah, turun jalan. Uma lakée mah teungoh haid. Ha, ka. Ureueng inong kan ka haid, ya. Ha, jadi le that pre teuk. Maka jih, Allah hana neuutus nabi dari ureueng inong. Enteuk le pre nyan ka pre nifas lom. Le ka pre nifas, ka pre laén-laén lom. Ka hana izin lakoe. Ya, nyang keu nyan sabab pakon Nabi hana ureueng inong. Nabi dari ureueng agam. Ka mak beuh. Nyan nyang paling tinggi. Nanti neupiléh droeneuh pat posisi, peue paling miyueb keudeh. Nyang keudua, di pat posisi nyang para nabi Allah nyan? Idéh ateueh langét. Ateueh langét lam syurga. Meunanlah yang disampaikan oleh Syekh Abu Bakar Syatha Ad-Dimyati dalam kitab I'anatut Talibin nyang paling ateueh. Di miyueb nyan barulah, ya, ulama nyang hayeue langsung di miyueb Nabi. Ilôn teuringat meunoe kan, bak saboh uroe lôn beuet ngon almarhum abu lôn tuan. Na surah meunoe lé, peugah lé abu lôn. Andai Nabi Muhammad kon nabi terakhir, andai, andai. Andai Nabi Muhammad nyan kon nabi terakhir, maka sungguh Abuya Muda Wali, Abu Tumin, Abu Aziz nyan juga nabi, juga rasul. Cuman karena ditetapkan hana lé nabi lheueh Nabi Muhammad, maka beliau-beliau nyoe disebut ulama. Nah kan? Nah kan? Paling tinggi soe? Nabi, rasul. Miyueb nyan? Ulama. Di miyueb nyan lom soe? Ureueng-ureueng nyang jihad fisabilillah. Ha, ya, syahid, ureueng-ureueng syahid jak prang ya masa-masa Belanda. Soe partai-partai nyan? Teungku Umar, Cut Nyak Dhien, ya, soe lom? Laksamana Hayati, ya, Panglima Polem, Teungku Nanta Setia, na turi Teungku Nanta Setia. Ye, nyang poh, nyang sniper tercanggih Aceh, ya, nyang poh kapten Belanda awai. Ya, Teungku Nanta Setia nyan ayah Cut Nyak Dhien. Mana? Ah, turi sejarah. Ka lheueh, nyan partai-partai ureueng-ureueng nyan. Di miyueb nyan barolah bak teungoh, ha, nyan iduek bak teungoh. Kon miyueb that, kon di ateueh that, bak teungoh. Soe nyan? Ureueng seumayang na, peugah haba gosip na cit. Seumayang na, maksiet na. Pokoknya seimbang lah. Seumayang luhu, meusu contoh, seumayang lam siuroe limong goe. Neukheun keu gob meunan cit limong goe cit lam siuroe. Meusu meunan contoh. Sama laju. Pahala ngon dosa sama. Hai contoh meunan kan? Nyan dipat Allah neupeuduek ureueng-ureueng nyang lagèe nyan, nyan tingkatan nomboi bak teungoh, yaitu tingkatan hamba Allah nyang na neupeubuet maksiet, tapi ibadah na cit. Nyan cuba na, peue, tanyoe inan mantong. Meunyoe taék ateueh, cit mustahil laju. Taék ateueh nyan mustahil. Mandum teumasok ahli jihad? Hana, teumasok lôn hana ahli jihad. Ma ulama ateueh lom, hana cit. Ka jeuet lah bak teungoh mantong lah daripada hana sama sekali. Bak teungoh laju, yaitu hamba-hamba Allah nyang seumayang na, tapi neukheun keu gob na cit. Nyang bak teungoh, ha. Tapi nyang bèk mak di miyueb lina, di miyueb inan lom, di miyueb bak posisi nyan lom. Nyan, nyan bèk lah. Soe? Yaitu ureueng-ureueng kafé. Ka jeuet lah, ka jeuet beuh. Tapiléh lah bak teungoh-teungoh nyan. Ya, meunan kan? Huma bèk lah teungku bak teungoh, hana tan sagai lagèe nyan buet geutanyoe. Masa seumayang na, kheun-kheun keu gob na cit. Oh, meunyoe ék lagèe nyan, neupeuék lah derajat lah. Kiban cara peuék derajat? Minimal jeuet keu khadam ulama. Na khadam ulama neupeu? Kon keu ulama, kon jeuet keu ulama, tapi peungikut ulama. Ka jeuet lah. Agak ék ateueh bacut. Lagi ban cara aman, ya, dan lah droe deungon ulama. Ka lheueh, padub boh tingkat kan? Nabi, Rasul, tingkat phôn. Ulama, tingkat keudua. Syahid, ureueng jihad fisabilillah, tingkat keu lhèe, tingkat keu lhèe. Nyang keupeuet bak teungoh kan, ureueng nyang peubuet maksiet, tapi ibadah na cit. Lagèe lôn peugah bunoe kan, seumayang siuroe nyan padub, limong boh watèe kan? Takheun keu gob, meunan cit limong boh watèe. Lheueh woe seumayang luhô, duek warong kupi, peugah aju keu gob lé. Lheueh nyan na asa lom tu, lheueh seumayang asa meunan cit. Biasanya dosa ureueng inong. Kamoe ureueng agam meunan cit. Meunan kan? Ka lé. Ka, kemudian di tingkat nombor padub kan? Limong pu peuet. Ha. Yaitu ureueng kafé. Mudah-mudahan lah bèk kafé nyoe. Nyang meunan lé mak kan. Ha, udép memang hana kafé. Memang meunyoe ka rab sakratul maut, ya, nyan cobaan nyan. 10 menit sagai proses sakratul maut, tapi bak 10 menit nyan lah penentuan pat di geutanyoe singoh posisi. Pulang surga atau lam neraka. Hana trép sakratul maut nyan, tapi sakét. Padub-padub trép. Meunyoe geutanyoe ureueng Islam nyoe, insya Allah hana jahat that malaikat maut lah, 10 menit sagai ka jeuet. 15 menit. Cuma perjuangan rayeuk. Ya kan? Kecuali ureueng kafé, ureueng Cina, meutu contoh nyan, nyan payah meudua jeuem kan? Ipeumeu'en lé nyawöng awaknyan lé. Ya, meunan. Nyan penentuan 10 menit nyan. Maka lôn tuan pribadi lah. Hamba nyang laén nyoe, pane, geutanyoe pane that malém that mandum sama, ka meunan mak ka? Tanyoe likot Allah mandum sama. Pat beda tanyoe. Pat beda geutanyoe nyoe mandum. Takwa geutanyoe bak Allah nyan mantong beda. Nyang laén sama mandum. Na dimiyueb ureueng kafé mak na nyang paleng hina lom. Naudzubillah, bèk na tanyoe lah inan. Nah, bunoe ka lheueh lôn bahas bahwa nyang bak teungoh adalah ureueng-ureueng nyang deurajat jih seumayang na, maksiet na. Dimiyueb nyan lom ureueng kafé. Tapi nyoe na nyang paleng miyueb, nyang paleng hina, cit cukup dihinakan oleh Allah singoh. Soe nyan? Ureueng munafik. Andai lôn tanyong bak droen, soe leubeh hina, ureueng kafé atau ureueng munafik? Ureueng munafik. Ha. Meunyoe ureueng kafé tatanyong bak ureueng kafé, "Hai, kah ka patéh Allah?" Hana patéh, bacut hana patéh. Wajar, ureueng ka. Tapi ureueng munafik, "Wallahi lôn patéh Allah." Likot pane na patéh syaitan. Ha, kan leubeh hina. Munafik. Partai-partai peujuang-peujuang awai na ureueng munafik sehingga Aceh nyoe dikuasai Belanda, partai soe nyan? Pang Ali atau Panglima Tibang, nyang na tadeungoe? Nyang munafik nyan. Ya peugah Belanda, ya, lôn teupeu cut nyak adeueng ateueh gunong keudeh nyan. Hana peue, drop aju. Man deungon syarat meunoe cara, untuk meunyoe ka drop, meunyoe ka neudrop nyan cut nyak adeueng neulakée bèk neumat-mat gobnyan dan neuubat ti gobnyan. Ya, beungèh that cut nyak adeueng masa nyan. Ya, nyang paling munafik. Nanggroe nyoe, na ureueng munafik? Kon na lé, ka meuramé that ka. Ka lagèe ié ujeuen hana jeuet itong lé. Ié ujeuen jeuet taitong. Hana jeuet kan? Ha, lagèe nyan cit ureueng munafik di nanggroe nyoe. Hana itong lé. Meunyoe masa Nabi jeuet taitong. Ya, masa Nabi ureueng munafik jeuet tanyoe itong. Ureueng nyoe hana jeuet itong lé. Ka meunyoe meunan, munafik nyan kiban ciri? Ya, nyoe buta teupeu kadang-kadang tanyoe benci keu munafik, tapi geutanyoe ternyata ureueng munafik. Yang pertama, idza haddatsa kadzaba, apabila neupeugah haba dia berbohong. Itu apa? Berbohong. Neujujur-jujur mantong lah. Bèk neupeungeut-peungeut gob, ya. Yang kedua, wa idza tu'mina khana, apabila diberi amanah, dia khianat. Meunyoe basa tanyoe Aceh meulanggeh. Nyoe aneuk nyoe amanah. Nyoe aneuk soe? Aneuk droeneuh. Cuco. Ha, cuco. Oh, berarti cuco, bacut amanah. Nyoe amanah. Allah neujok bak geutanyoe aneuk. Le that ureueng meukawen ka 50 thon hana aneuk. Nabi Ibrahim pajan Allah jok aneuk? Watèe ka umu beliau 80 thon baru na aneuk. Ya kan? Geutanyoe ban meukawen, alhamdulillah, Allah jok rezeki aneuk. Cuman watèe ka Allah neupeutron lah anugerah aneuk nyan, na amanah. Phon amanah nyang tajaga aneuk, teuntèe jih adalah memberikan asupan gizinya. Ka meunan lé? Yang kedua, yang paling penting, nyang ureueng hana teupeu, ajarkan mereka, nyoe nyang hana. Pokok jih aneuk lôn beujeuet keu dokto rayeuk lah, spesialis lom. Jeuet keu artis. Watèe tanyong nyan ngon pakon jeuet keu artis, pokok jih aneuk lôn beuleu péng. Nyang meunan. Ha, itu amanah. Ka ma beuh? Ka. Ya, kemudian oleh karenanya hamba Allah yang paling mulia di dunia nyoe adalah ureuëng nyang beriman dan ureuëng alim. Alladzi in ihtiyaja ilaihi nafa'a. Apabila na ureuëng-ureuëng jak bak sidroe ureuëng alim, maka ureuëng nyan teuntèelah akan mendapat manfaat. Lagèe ka lôn cerita mak kan? Lagèe cerita geutanyoe minggu yang lalu, na teuingat cerita ajudan Abu Usman Fauzi nyang hantom neujak beuet. Hantom jak beuet, sabe cipet-cipet Abu, tapi watèe hana lé Abu, ureuëng menghormati gobnyan. Pakon? Toe deungon Abu, padahai ileumèe hana. Ingat? Manfaat rayeuk toe ngon ulama. Meunyoe hana neupatéh meuseu droeneuh na aneuk agam, neujak khodam ulama. Meuseu ulama soe nyan, singoh hana lé ulama, ureuëng habéh jak bak teumpat. Hai lagèe tanyoe contoh Abu Hasyim. Ramé ureuëng jak bak beliau, pakon? Beliau toe deungon ulama. Abuya Muda Wali kan? Ya, contoh lé, contoh lé, contoh. Meuseu Abu Hasyim toe ngon ureuëng kon ulama, na terkenal? Karena pakon beliau terkenal? Toe ngon ulama. Nyoe bukti ureuëng toe ngon ulama udép akan Allah jok manfaat. Ha, nyoe mak contoh. Apa nama kan? Ha, ka. Kemudian Nabi bersabda, ya, "Al-imanu uryanun," mandum geutanyoe na iman. Ha, meunyoe na patéh neutanyoe, ha, droe na patéh Allah, neupatéh nunggu. Ha, berarti ada iman. Na neupatéh bak Nabi Muhammad, lôn patéh nunggu, berarti na iman. Na neupatéh kitab-kitab Allah, padum boh kitab Allah? Peuet boh kan? Peuet boh kitab Allah. Hai, tapi watèe tanyoe aneuk miet kan, na peurunoe lé gurèe tanyoe. Padum boh? Peuet kitab Allah. Nyang paleng tuha ilèe. Paleng tuha kan? Ya. Paleng tuha Zabur, baru lheueh nyan Taurat, baru lheueh nyan Injil, baru lheueh nyan Al-Quran. Pakon lôn jelaskan lagèe nyan? Karena uroe nyoe na ureuëng tanyong, "Teungku, geutanyoe kan tapatéh peuet kitab Allah, cuman ata nyang lhèe neuk teuk pat keberadaan jih, kiban cara tapatéh?" Na peugah, "Patéh laju ata Injil uroe nyoe." Nya, ka habéh. Injil Lukas, Markus, Matius, Yohanes. Neupatéh droeneuh bak Injil. Ya? Ulang, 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 ulang lé. Padum boh kitab Allah kan peuet. Ka meunan lé. Geutanyoe kan wajéb taimani nyang peuet nyan mak kan? Hai Al-Quran ka jeuet lah bèk tabahas lé. Memang ka na i likeue mata jeuet takalon. Ma ata lhèe boh teuk kiban? Injil dipat jinoe Injil nyan nyang asli. Uroe nyoe ka mubah-ubah Injil ka. Peuet boh ka Injil. Peue buku na? Lukas, Matius, Yohanes, Markus, na lom Paus. Paus nyan ulama. Ha, kon paus idéh laôt je paus. Nyang paus, nyang paus. Nyang mana? Hai, nyoe ureuëng tanyong mak, nyoe ureuëng tanyong. Pakon lôn payah lôn jelaskan nyan? Bèk enteuk droeneuh neupeungeut lé ureuëng, bunoe peugah lé ureuëng nyan. Hai, ureuëng tanyoe kan, ureuëng Islam nyoe kan neupatéh Injil. Nyan keuh nyan Injil Lukas nyan, nyan tapatéh nyan. Ata awak Kristen uroe nyoe. Kiban, beutôi nyan? Eh? Na beutôi lé nyan? Hai beutôi lôn mè kitab dua, kitab lôn jak u gereja kan, lôn jak u gereja, lôn peusan laju, lôn yue mè Markus, Matius, Yohanes, Lukas, lôn peuduek ateueh meja, lôn peugah bak mak-mak mandum, "Mak, nyoe keuh nyoe kitab Injil nyang wajéb tanyoe imani." Na beutôi? Han beutôi, hana beutôi nyan. Pakon salah? Karena nyan ka palsu. Man kiban cit nyang asli? Lôn deungoe-deungoe mak na nyang asli kitab Injil nyan. Ya, Zabur, Taurat. Ya. Ka lé. Ka, berarti nyang ka meunoe, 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 meunoe. Andai na ureuëng tanyong, geutanyoe termasuk orang beriman atau hana? Hah? Termasuk kan? Termasuk kan? Kan droe meunan cit kan? Ha, geutanyoe ureuëng, ha, jak tacek sama-sama, peue beriman atau hana. Ha, nyang beutôi, nyan jalan. Jadi Nabi bersabda, "Al-imanu uryanun." Pada dasarnya, iman itu hana mubazir. Hana mubazir maksud jih, iman nyan na bak sidroe ureuëng tapi hana arti. Muphom kan? Iman nyan, meunoe maksud lôn. Kadang-kadang sidroe hamba Allah, na Allah jok iman lam tuboh nyoe, tapi han dianggap lé Allah. Nyan nyang bahaya. Bahaya. Nyan disebut oleh Nabi uryanun. Yang itu sesungguhnya dia tak berbaju. Ha, bèk meuramah nyoe. Bèk meuramah mak, deungoe meunoe. Ternyata iman nyang geutanyoe na bak lam tuboh nyoe han diakui Allah. Pakon meunan? Ha, nyoe tabaca, tabaca apa, neucek, neucek, neucek lam tuboh droen, peue mantong na iman atau hana. Jadi bajèe iman nyan dipat, wa libasuhut taqwa, baju iman itu takwa nyan peue arti? Mengerjakan perintah Allah, menjauhi segala larangannya. Mak, beuet, jak beuet kan perintah Allah kan? Meunyoe hana tajak beuet, berarti kon termasuk ureueng beriman. Ka, pulang, pulang, pulang. Sembahyang perintah Allah, meunyoe hana tajak seumayang, kon ureueng beriman. Puasa, haji, perintah Allah, meunyoe hana haji, puasa, zakeuet, kon ureueng beriman. Ka lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, aneuk na nyang hana seumayang? Ah, kan? Ka, ka habéh, ka habéh, hana lé. Lôn tanyong sigoe teuk, aneuk droeneuh, meunyoe droen oke lah, alhamdulillah, na seumayang mandum. Aneuk na nyang hana seumayang? Ha. Nyang meunan kan? Nya, nya. Nyoe bahasa Nabi nyoe. Lagèe ka lôn peugah meunoe, iman na lam tuboh, tapi han diakui, nyan nyang bahaya. Trok maté han diakui, naudzubillah min dzalik. Talakèe doa bak Allah, "Ya Allah, bèklah meunan, ya Allah. Mudah-mudahan kamoe singoh maté lam keuadaan beriman." Cuman ureueng mengaku droe, "Hai lôn ureueng beriman beuh, lôn ureueng beriman nyoe." Tapi aneuk hana, sama cit. Nyan singoh tanyong lé Allah, "Aneuk ka lôn jok, pakon hana seumayang?" "Ah, meunoe ya Allah, han sanggup lé." No, keukuatan mantong na. Hana alasan singoh bak Allah. Maka Rasulullah yue bak geutanyoe meunyoe ka aneuk umu 10 thon, fadribuhu, neucok awé poh. Nyang bèk poh aneuk bak nyoe, nyoe hanjeuet. Nyoe dilarang oleh Nabi. Ha. Nabi melarang mukul di muka hanjeuet. Ya, ya. Lagèe-lagèe kamoe-kamoe partai nyoe kan, ureueng-ureueng chik awai kan mantong teuga kan, nyak poh-poh aneuk, poh aneuk lam keadaan perintah seumahyang nunggu. Ma. Ya kan? Ukuran model lôn tuan awai meunyoe hana seumayang na jak beuet, model umi lôn jak cok pun, umpang breuh nyang rayeuk kan. Ya, cok umpang breuh nyang peuduek kamoe lah nyan bungkôh aju, peuduek lam gudang 2 jeuem hana teubiet lé. Nyang meunan ukuran awai. Lagèe nyoe hana lé, peugah lé ureueng chik, enggak boleh, hak asasi manusia ka paloe habéh. Aneuk, aneuk meulangkeh aju. Nya, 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 nya. Bèk neuremehkan bab iman beuh. Geutanyoe mengaku droe ureueng beriman, ka meunan, meunan lé? Meunan kan? Meunan kan? Tapi aneuk hana seumahyang. Ka, iman tanyoe peue beutôi, peue hana lé? Hana beutôi lé nyan. Ya Allah, lôn beriman, ditanyong lé Allah, aneuk kiban? Hana urusan ya Allah. Wah, hana diakui lé Allah. Nyan, nyoe woe dari inoe neupeugah aju. Neuk seumayang hai neuk, peue hana sayang bak mak, teungoh mak ka hana lé. Ditanyong lé Allah, eunteuk peue hana sayang ngon mak. Ha, meunan lah cara. Aneuk meunyoe ka rayeuk meunan, tabri naseuhat. Meunyoe mantong ubeuet, umu 10 thon, cok awé laju. Ha, meunan beuh? Nah. Ka kiban setuju meunan? Wajéb setuju lah. Kiban? Ubat teungeut tu. Nyoe, ubat nyan jeuet tajok. Meunyoe ubat tajok laju-laju, pintoe han dibuka, hana puléh cit. Muphom kan? Meunoe, ubat teutap tajok, tapi aneuk teutap babri naseuhat meunan, agar pintoe hidayah jih teubuka. Ha, meunan, meunan cara. Man meunyoe ubat tajok, tajok, tajok laju-laju, ubat tajok laju-laju, aneuk hana tayue seumayang, sama cit, sama lagèe Firaun cit. Firaun padub goe jak Nabi Musa, kan ulang-ulang jak bak istana. "Hai Firaun, bèk kapeubuet lagèe nyoe." Firaun santai mantong. Teungoh jak Nabi Musa, "Hai Firaun, bèk peubuet lagèe nyoe." Pajan Firaun taubat? Watèe ka ngop lam ie, baru taubat. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Kan meunan firman Allah nyan, kalimat Firaun nyan. "Ya Allah, nyoe baru lôn patéh Tuhan Musa ngon Harun." Ibadah lé malaikat maut ka teulat bang. Peue ka na lé, ya. Mak, mak, mak. Muphom maksud lôn kah? Ulang, ulang, ulang. Droe geutanyoe kan taakui beriman pada Allah lé. Cuman teuk Allah tanyong, oke, lôn akui droeneuh ureuëng beriman. Aneuk? Nah, jadi harus mulai. Ma aneuk teuga that, kreueh that até. Nyan dulu nasihat laju. Ulang-ulang nasihat. Hana peue. Ka mak kan? Ka mak kan? Ka, ka, ka. Kemudian iman nyan, Rasulullah bersabda, iman nyan na perhiasan. Harus na perhiasan iman. Peue perhiasan iman? Al-haya, malée. Ini perhiasan iman. Jadi, kon sekedar, "Ya Allah, lôn beriman pada Droen." Meunyoe nyan mantong mangat that ureuëng. Tapi iman nyan na perhiasan jih, harus tapakai perhiasan iman. Bék takheun iman na perhiasan, ureuëng droeneuh kadang jak bak khanduri meuseu acara meunikah kan na perhiasan kan? Inoe 2 kilo. Ha, mana lé? Ha, meuh inoe 2 kilo. Inoe ka jeuet lah, meuh 2 gram mantong. Ha, deuh kan? Na cit model ureuëng pakai jilbab, jilbab likot, jipeudeuh laju meuh, ubé nyoe meuh. Ha, lagée nyoe. Ha, nyan peurangek tanyoe lom, uma, tu that. Hai meuh lagée nyoe, ha, meuh. Tu that uroe nyoe bang. Teungoh jai peudeuh meuh nyan. Ha, nyan. Nyan hana malée. Meunyoe lagée nyan buet, han diakui iman lé Allah. Karena perhiasan iman malée. Meunan kan? Aneuk geutanyoe neupeurunoe laju. Aneuk, meunyoe jak bak gurée kon bék lagée nyan neujak. Neutundok lah bacut. Meunan lé? Ya, tapeurunoe bak aneuk. Ah, pulang, pulang, pulang. Neuk, meunyoe keuneuk jak-jak, bék dong likot ulama, hanjeuet dong likot keunoe. Nyan adab, adab. Bék seutujuan jih, bék lagée tanyoe tapeugah aneuk nyoe hana malée. Nah, pulang, pulang, pulang. Lagée tingkat pajoh bu beuna cit rasa malée lé. Lheueh tapajoh bu. Oh, ka habéh. Cukup mangat buah. Tu contoh meunan. Hana takheun alhamdulillah. Hana malée bak Allah, lheueh ijok bu lé Allah, mangat dong. Hana takheun alhamdulillah. Hana ma. Pulang, pulang, pulang. Ureuëng inong nyoe khusus ureuëng inong lôn keuneuk peugah dah. Nyoe peurintah Allah, "Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Nabi watée na, Nabi kan na inong Nabi nyan, padub droe inong Nabi nyan. Ditegur lé Allah, "Hai Nabi, neupeurunoe lah cara pakai jilbab nyang beutôi. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Pakailah jilbab istri-istrimu itu sampai menutupi dadanya. Ureuëng inong nyoe buka laju lagée biasa. Na nyang model likot rumoh hana peue bang, kan, jak adai mantong nyan. Kureueng kalau-kalau laju. Hana adab nyan, hana malée lé. Na lagée ma? Nah. Meunyoe tapeugah bab nyan sang panyang ya. Bab hana malée ureuëng, panyang. Ha, nyoe contoh-contoh. Hana malée geutanyoe deungon ruh-ruh para aulia, para ulama, hana tajaga kubu beliau. Nyan hana malée cit. Ya. Lôn kalon lakée meu'ah mak, lôn kalon daerah keunoe kan le nyoe, le kuburan. Ijak awak tanyoe, hai kon ureuëng inong. Ina ureuëng awak tanyoe awak Aceh cit. Ijak leuet lah nyan, batée kuburan jipeugot rumoh ateueh nyan. Nyan hana malée. Pertama, hana malée bak Allah, hana berterima kasih kepada ruh nyang awai nyang ka berjasa ngon Aceh. Ha, nyang payah peugah lom, hana peue nyang awaknyan ka maté, peue lom kan. Meunan ni puléh hari. Hana malée, hana malée. Meunyoe tapeugah bab hana malée, le that. Meunyoe meunan, iman harus ada rasa malu. Meunyoe ureuëng beriman mengaku droe, "Ya Allah, lôn beriman pada Droe, ya Allah beuh." Tapi hana malée, hana diakui lé Allah. Bohong, ha? Bohong? Ya. Yang terakhir Nabi bersabda, "Wa thamratuhul ilmu," dan buahnya iman itu ilmu. Dan uroe nyoe alhamdulillah ka berilmu kan? Ha, bukan ilmu-ilmu maksudnya. Dan ka muphom bacut ilmu, ha, itulah tanda orang beriman. Andai na uroe nyoe ureuëng beriman, beriman tapi hantom jak buet, nyan kon ureuëng beriman. Jamaah dirahmati Allah, ka jeuet lah trok keunoe lé kajian singkat geutanyoe. Memang beuet uroe Minggu nyoe beuet sakral, pakon madu watée. Uroe nyoe lôn na undangan laén lom, paih lôn jak pat laén lom. Ha, Kemah meunyoe na buka khanduri, ya. Na buka khanduri dah? Na. Ha, meunyoe na, na bungkôh dah. Ah, gohlom, ha, meunyoe gohlom, alhamdulillah, hana peue, hana peue. Keubeutulan ma uroe nyoe na acara meukawen cit, lôn tuan, nah. Ka jeuet mak, keusimpulan buet uroe nyoe peue? Keusimpulan jih adalah, ulama bèk neupeujiôh oleh droe. Pat na abu, pat na teungku, pat na ulama, neujak jak beuet, neujaga siat. Dan ingatlah bahwa soe mantong nyang toe ngon ulama, ureueng-ureueng nyang toe ngon Allah, sunggoh droe singoh akan toe deungon Allah. Walau droeneuh hana malem, tapi sabe-sabe toe deungon ruh-ruh ulama, insya Allah singoh akan Allah jok manfaat udeb dan maté. Ka? Ka jeuet toe keunoe lé mak beuh, nyoe na pertanyaan hana? Pertanyaan, pertanyaan. Ya. Teungku nyoe lé. Nah, cuba. Dan lagèe bagaimana Abuya terangkan dari awal itu, no. Tanyoe tajaga na lhèe boh, Al-Quran. Dan dua selanjutnya. Nyang lôn tanyong, no. Nyang peureulèe tajaga keturunan dari Nabi. Contoh jih lagèe cucu meunoe Said, no? Said Habib. Habib. Cuma meunyoe tapelajari, lôn nyang ingin lôn tanyong nyoe, ya. Ho rot geucok keturunan dari Habib, oh, dari Rasulullah nyang bahwa Habib dan Said nyan keturunan dari Rasulullah. Sedangkan Rasulullah, nyoe lagèe tanyoe biasa meunoe, nyoe keturunan, nyang jih na panggilan keu nyan kan. Lagèe Teungku saja, bacut lagèe nyan lah, nyoe tabandeng ngon nyoe ureueng awam meunoe. Ya, ya, ya. Pertanyaan pertama. Selanjutnya pertanyaan kedua, lagèe Abuya peugah meunoe, na padum boh? Limong boh. Limong boh. Limong boh meunoe, ya. Nyan derajat. Nyan derajat limong boh di teungoh-teungoh nyan nyang paling hana gèt, di ureueng na ibadat dan na buet jahat. Nah. Ya, ya. Nyoe teungoh Abuya jelaskan meunoe. Ka. Buet gèt na, seumayang na, puasa na, tapi buet jahat na cit nyang limong boh watèe gèt buet jahat. Ya. Nyan lôn peureulèe lôn tanyong meunoe. Meusé ureueng nyan na geuseumayang, na geupeubuet, na ibadat, na peubuet gèt na, tapi peubuet brôk hana. Hana buet nyan pat idong ngon tingkatan nyan. Ya, ya. Terima kasih, nah, lé. Ya, ya. Yang pertama kan, mengenai Habib Said. Said. Habib Said nyan. Pertanyaan jih, pat tanda dan kiban tameuturi sidroe ureueng nyang memang gobnyan keturunan Nabi. Nyang meunan lah. Pat tanda. Yang pertama tandanya mudah. Biasa, beliau-beliau nyoe na, apa nama kan? Suku nama bak akhé, ya. Lagèe Al-Habsyi, ya. Al-Haddad, ya. Ha? Asy-Syihab, nyang meunan. Jadi, dengan cara tatanyong meunan bak akhé suku nama beliau nyoe, nyan berarti keturunan dari Nabi Muhammad. Dah, kadang-kadang ureueng tanyong, mantong na keturunan Nabi, karena kan Nabi hana aneuk agam, maksud jih hana aneuk agam nyang meukawen. Kan le aneuk Nabi nyang agam, tapi dudoe Allah jak cok pulang. Meunan lé? Ha, ya, nyan hana masalah, nyan peue masalah mah. Inoe kan nyang keturunan takalon bak sudut pandang darah beliau nyoe. Ata meunyoe di ureueng meunyoe keuneuk peugöt bin kan hanjeuet bak binti, meusé lôn tuan. Ka hanjeuet binti, Teungku Habibie bin, hanjeuet binti. Harus bin. Oh, itu nasab namanya. Tapi meunyoe na ureueng tanyong, pat keturunan? Ya, pasti na turunan dari darah-darah trok keudeh bak Fatimah. Beuna lé? Ha, jadi mudah sagai untuk taturi, oh, nyoe peue Habib peue kon. Tatanyong, ha, tuan, lakèe meu'ah, tuan Habib nyoe, Al-Habsyi gelar jih atau kiban? Ha, jih kan ya, ikut kan. Al-Habsyi, Al-Haddad, Asy-Syihab, nyang meunan. Jadi mudah, mudah. Ha, mudah cara untuk taturi. Meunyoe ureueng inong biasa jih peue? Syarifah, ya. Syarifah. Syarifah, ya. Ka. Kemudian, pertanyaan tentang ureueng nyang na ibadah, tapi peubuet maksiet na cit. Posisi di pat nyan, bak teungoh antara langét ngon bumoe. Ka ilèe. Meunyoe ureueng-ureueng soleh, ulama kon. Pokoknya ulama kon, syahid kon cit, tapi ureueng soleh lah. Ha, ureueng na ibadah lah. Di pat iduek? Ha, di ateueh nyan. Di ateueh nyan iduek. Ha, di ateueh, apa lagi, ya? Ureueng nyang na ibadah tapi na maksiet, nyan di ateueh nyan lom. Ha, di pat? Wallahu alam. Karena nyang lôn meurumpok riwayat nyoe, Meunan aturan riwayat yang dijelaskan oleh Syekh Dimyati. Yang pasti di ateueh nyan lom. Geutanyoe bék tapiké ateueh-ateueh nyan lé, penting udeb seulamat, maté pih seulamat. Ya. Udeb tanyoe dalam ridha Allah, maté juga dalam ridha Allah. Ya, kiban cara maté meurumpok ridha Allah? Lhèe boh. "Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalathin." Kalau anak manusia mati, manusia mati, maka semua amal terputus kecuali tiga. Ya, neupeugöt laju mak nyoe, mantong na watèe. Na lhèe boh amalan nyang singoh watèe maté geutanyoe mak, nyan ijak teutap ijak pahala. Han piôh-piôh trok uroe kiamat ijak. Yang pertama, walidin saleh. Anak nyang saleh. Aci neubayangkan droeneuh mak, na aneuk limong droe agam jeuet keu ulama mandum. Ya, kan? Tiep-tiep seumeubeuet, "Allahummaghfir laha warhamha," untuk droeneuh. Oh, hayu that. Ya, neupeugöt laju. Lôn hana lé aneuk man cucoe. Ha, cucoe nyan neupeugöt laju. Neupeugöt laju cucoe nyan jeuet keu background ulama atau ureueng saleh. Yang kedua, sadaqatun jariyah, sadaqah jariyah na péng jok bak ureueng nyang bermanfaat untuk neupeugöt péng nyan. Peue nyan? Masjid jeuet, meunasah jeuet, dayah jeuet, sikula jeuet. Ha, nyan lagèe nyoe. Nyoe peue nyoe? Nyoe tanoh wakaf. Ha, lagèe nyoe lah. Ha, nyoe lah. Insya Allah. Nyoe kan beuet di ateueh tanoh wakaf. Ya kan? Nyang jok nyan soe? Awak inoe cit. Oh, teungku nyoe sampéng. Ha? Oh, hak pakai. Oh, meunan. Meunan lah. Ya. Nyan, mak, diciptakan laju. Ya, kemudian barulah lheueh nyan sedekah jariah pula. Anak yang soleh, ilmu yang bermanfaat. Nyan lagèe lôn tuan, ya, ilmu bermanfaat nyan seumeubeuet. Lagèe droeneuh seumeubeuet cucoe, cucoe keunoe duek alif, ba, ta, sa. Nyan manfaat nyan. Insya Allah teungoh jeuet keu pahala. Ka apa? Cuba, Mak. Pertanyaan lôn keunoe, aku sama cit ngon pertanyaan ngon adik lôn. Sebab kamoe na alami taib-taib tadi. Oh, meunan. Oh, cuma hana peue lôn jak bilik kan dengan nyan. Oh. Oh, meunan. Jeuet neutelusuri, ya. Biasanya telusuri nyang pasti meurumpok. Ha, tapi meunoe wah. Pakon di Aceh hana ureueng mengaku Habib, karena memang awai sengaja ipeusöm lé ulama tanyoe, lé nek tanyoe. Pakon target phôn penyerangan Belanda untuk ureueng Aceh adalah para habaib. Ipoh ilèe habaib. Said-said ipoh mandum. Maka jih nek geutanyoe awai neurahasiakan keuturonan. Ya, hana peue, hana peue. Yang penting lagèe lôn peugah bunoe, udép seulamat, maté seulamat. Nah, laén hana. Ka jeuet. Hah? Ya, lakèe meu'ah bak Nabi lah. Ya, lakèe bak Nabi. Oh, nyang mudah that peugah, "Ya Allah, lôn lakèe meu'ah, ya Allah, neutitip meu'ah lôn bak sidroe ureueng nyang hana lôn turi, ka lôn kheun-kheun gobnyan." Meunan laju, Allah Maha Tahu. Maha Tahu. Meunan mantong. Elok, hinan. Ka lheueh nyoe tabuka bak online. Online kiban? Online, online, online. Buya, lôn neuk tanyong bacut, kiban nyang geukatakan ureueng-ureueng nyang warak? Hah? Warak, warak. Warak. Warak, waraun. Warak itu zuhud, zuhud di dunia. Orang yang menjaga kebersihan hati dan badan, itu warak. Kebersihan, ureueng warak nyang meunoe leubeh paih tapeugah. Menjaga segala kebersihan. Baik di rumah, baik lam tuboh tanyoe juga ada kebersihan. Peue nyan? Bèk pajoh hareuem. Warak. Bèk pajoh nyang hareuem-hareuem, korupsi. Ya, bèk. Kemudian, pruet na istilah kotoran. Peue istilah kotoran lam pruet? Lagèe lôn peugah bunoe, pajoh ata nyang hareuem. Lam até na cit kotoran. Peue? Dengki, iri, sombong pula. Hasut, khianat, nyan kotoran até. Ha, masing-masing nyan. Ha, jadi, neupeugleh nyan mandum. Ha, maka ureueng nyang jeuet peugleh pruet, peugleh até, peugleh utak, mandum neupeugleh, nyan lah ureueng warak nanti. Ya. Ha, meunan teungku online. Ka tanyong, tanyong, tanyong. Ada lain? Banyak atau sedikit? Ha? Tanyong, tanyong. Teungku, kiban hukumnya seorang sayyid hana disembahyang dan bisakah mereka menerima zakat? Ha. Hana seumayang? Memang seumayang ngon zakeuet hubungan kah hana hubungan nyan. Sidroe ureueng meunyoe hana seumayang, tetap keuadelan Allah berlaku. Allah Maha Adil, kan? Allah tak pandang bulu siapa pun itu. Bahkan aneuk Nabi mantong, lagèe contoh, aneuk Nabi Nuh, tetap diberi ganjarannya. Ya, tetap diberi ganjaran. Ya, ka lheueh. Nyoe zakeuet. Ha? Zakeuet hana teurimong kan? Para keturunan Nabi. Zakeuet hana teurimong. Ha? Hana urusan ya. Oh, meunoe, Mak. Zakeuet. Beutôi. Zakeuet nyan bab laén. Maksud jih meunoe, Mak. Ureueng hana seumayang, tetap zakeuet diberikan. Zakeuet nyan tetap tanyoe jok, kon bak ukuran ureueng seumayang, tapi bak ukuran fakirnya. Mafhum kan? Mafhum kan? Karena dalam sinaf lapan, sinaf lapan nyan, sinaf lapan fakir, miskin, pula ibnu sabil, hana inan ureueng tinggai seumayang. Nah, jadi tetap jok zakeuet, tetap jok zakeuet. Tapi meunyoe pertanyaan teungku, ulôn keuneuk jok sadakah bak gobnyan, tapi seumayang hana, nyan jeuet tamong akai bacut. Sadakah kon zakeuet. Ya, nyan laén lom. Ya, jadi, alah, bèk tajok sadakah lah, ureueng nyan hana seumayang. Kadang-kadang jeuet tajok. Hai, cok lah sadakah lôn, nyoe ikhlas. Maka seumayang, ka seumayang lah, bèk hana seumayang, hana pah lah. Ha, teungoh lôn jok lom 20 ribèe. Ha, meunan lah, meunan jeuet cit. Ha, jadi zakeuet dengan puasa, dengan seumayang hana urusan. Urusan sembahyang nyan, meunoe, sembahyang nyan ibadah Tuhan, ibadah geutanyoe ngon Allah. Urusan pribadi, urusan pribadi. Meunyoe zakeuet, urusan kemanusiaan. Jadi, mana? Ha. Lanjut, lanjut. Ndak, Pak, Pak. Ndak, ndak. Ya, betul. Ya, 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 ya. Tapi ka ada jawaban, kan? Tapi nyoe ka alhamdulillah ka. Pokoknya ka di, hei, na ka leumo Abu ya peugah nyan. Andalkan nyan. Kan ka meunan maksud jih Abu ya peugah nyan, udah dijelas cit. Antara zakeuet ngon seumayang beda bab. Iya, bab zakeuet beda bab, bab seumayang ibadat nyang na Abu ya peugah. Ya, betul, betul. Beda campur-campur nyan, ya, dipeugah terjelaskan tu ureueng lain nyan menang. Ya, ya. Ya, betul, betul. Kecuali kon ureueng Islam, laén, laén lom. Ka, lanjut, lanjut, lanjut. Na huköm gurèe inong teungoh meungandong, lakoe jak meunembak eungkôt lam laôt. Jadi pertanyaannya apa? Na huköm gurèe inong teungoh meungandong, lakoe jak meunembak eungkôt lam laôt. Oh. Oh, meunan. Makanya harusnya ilèe, harus spesifik bacut, ha. Jadi, teungku-teungku, mak-mak mandum, ata nyang na lam laôt nyan halal mandum, bangkai halal, nyang hana bangkai pih halal. Maka ureueng jak u laôt nyan seulama mita rezeki, hana masalah. Tapi niet kon mita rezeki, ilôn soe jak poh binatang Allah laôt, nyan laén peukara, nyan nyang hanjeuet. Ha. Muphom kan? Inong teungoh mumè, tajak keudeh u laôt, tapi sidroe ureueng agam jak peugah, ilôn kon mita rezeki beuh, beungèh that nyoe keuneuk poh-poh binatang laôt. Meuseu meunan, nyan nyang hanjeuet. Tapi meunyoe tamita rezeki, ya, ya. Hubungan ngon kandungan nyan kiban Teungku? Hubungan ngon bayi, apakah meunyoe tapoh Nyang keu? Ya, ka beutôi, nyang keu nyan. Meunyoe seumata mita rezeki, hana masalah. Hana masalah. Mita rezeki. Nyang bèk lagèe lôn peugah meunoe. Sengaja keuneuk poh binatang Allah, nah. Hanya nyang hanjeuet. Hana peue, nyan, segala sesuatu binatang yang halal dimakan, hana masalah. Nyang bèk nyang hana halal dimakan, tapoh, niong tapoh. Nyan nyang hanjeuet. Meunyoe manok. Kai lé meusuri inong hawa keu manok, kiban ka teungoh mumè hawa. Ha, ka meunan. Meuramah je. Nyang bahaya, ha? Rumoh teungku teungoh mumè, Jadi ya, meunyoe binatang halal hana peue, ya. Nyang bèk tapoh binatang nyang hana halal. Lanjut laju, lanjut laju. Abuya, kiban cara tabeuet beumalem lagèe droe? Ilôn pane malem, pan hana malem, ya. Ha? Ha, nyoe wasiat dari, apa itu? Dari pengarang kitab Ibnu Katsir. Nyoe ureueng malem, nyoe ureueng malem. Lôn ka, lôn hana malem. Ureueng malem nyan, "Al-alimu laisa bi katsratir riwayah." Ureueng alim itu bukanlah orang yang banyak hafal kitab. Nyan kon ureueng malem. Oh, gobnyan hafal kitab, hafal hadis, hafal. Nyan kon ureueng malem. Nyang ureueng malem nyan adalah bi katsratil khasyah, ureueng nyang takut kepada Allah. Nyan baru ureueng malem. Jadi, bèk salah cok sudut pandang alim, Teungku. Sudut pandang keualiman nyan, droeneuh seumaken takot bak Allah, droen ka malem. Allah hana neukira sidroe ureueng malem, gobnyan hafai Quran, nyoe hafai. Tapi, lheueh nyan, lagèe biasa, kheun-kheun keu gob. Ha, nyan hana malem. Ha, carông mantong, tapi hana malem. Ha, lôn gohlom malem lôn. Karena tanyoe mandum-mandum. Hai contoh nyoe kan. Droe meunyoe deungoe nan Allah, na geumeutar até? Nah? Ha? Nah, nah. Beutôi. Musoh na yo droeneuh, watèe lôn peugah Allah na yo droeneuh. Ya, kai lé. Leubeh yo nyang pat droeneuh, musoh woe teungoh malam poh 2, na ureueng peugah, "Hai, bèk inan, na hantu." Ha, leubeh yo nyang pat. Ha, kan jujur ah, jujur ah. Jujur ah. Ka, meunyoe hana nyan, lôn kirém tu poh 2 malam. Ya, meunan cara, apa? Meunan cara. Jadi, ureueng malem nyan adalah ureueng nyang toe dan takot bak Allah, nyan ureueng malem. Ha, nyang ureueng kon malem adalah ureueng nyang jih gobnyan hafai Quran, hafai hadis, hafai kitab nyoe, hafai, nyan kon ureueng malem. Ha, muphom tu kan? Ha, lanjut. Kategori malem nyan, ya, hana meucéh bak ileumèe tu, ya, ileumèe mah. Kon. Kategori malem ni. Kon meunan kategori malem. Karena nyoe lôn cok pendapat Imam Malik, ya. Ha, dan Imam Ibnu Katsir. Jadi dalam kitab beliau na meunan lé keu lé ulama awai. Ureueng malem nyan ureueng nyang takot bak Allah Subhanahu Wa Taala. Makajih bukti uroe nyoe, le that ureueng malem tapi dudoe maté dalam keadaan kafir. Na lagèe nyan? Na lagèe Syekh Basisa, tolong. Syekh Bal'am, nyan ureueng malem nyan. Tapi dudoe maté kafir. Makajih han keunan dikira lé Allah ureueng malem. Ureueng malem nyan innama yakhsyallah min ibadil ulama, yang takut kepada Allah adalah ulama. Oh, lôn ulama tapi hana takot, ha, nyan kon ulama. Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut, lanjut. Assalamualaikum, Teungku. Salam. Lôn keuneuk tanyong bacut. Alam gaib teuntèe na, lôn sering deuh bak mata berbentuk busa. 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 Ha, jadi pertanyaannya apa? Pertanyaannya dipeugah. Oh, nak peugah. Busa nyan jin. Ha. Hana pertanyaan? Oh, hana pertanyaan. Ada apa dia? Meunyoe almarhum mantong meukumat utang, jeuet keu meudekah, seudeukah gurèe, geuteurimong seudeukah nyan? Hana teurimong nyan, karena utang, harôh bayeue utang gob nyan. Meunyoe tanyoe na utang 20 ribèe, maka wajéb gantoe 20 ribèe. Meunyoe na utang 20 juta, bayeue 20 juta. Meunyoe na utang 20 miliar, wajéb bayeue 20 miliar. Hana glah nyan. Sebab hanco geutanyoe hana jeulaih udeb eunteuk di dalam barzakh. Geutanyoe barzakh nyan kon maté, udeb cit nyan. Ya kan? Salah saboh jeulaih, hana jeulaih masalah utang. Ha, jadi hana jeuet seudakah nunggu. Hana seudakah, bayeue utang. Kah cok dua boh pendapat tu, dua boh pertanyaan tu, dah nyan ka habéh kajian tanyoe. Ha, cok lom dua boh. Atau ibu-ibu na pertanyaan? Atau pernyataan na? Oh, pernyataan. Ka. Ka jeuet, jeuet, jak. Mungkin ibu-ibu na acara cit, ya, ka jeuet. Ha, bagah, bagah. Ha, cok lom. Ya, bagah, bagah, bagah. Teungku, lôn tanyong teuntang ajaran di Aidatun. Ha? Aizaitun. Azaitun. Aizaitun. Jawa Teungku kiban meunurot droe? Ajaran Azaitun, ya? Aizaitun. Ha. Ha? Ya. Oh, pakon? Oh. Oh, meunan. Oh, nyan cuco tu aneuk nyan. Ah, cit meunan jih. Apa lé? Nyoe azan zaitun nyoe, azan zaitun peue sesat peue hana. Ya. Ah, kata Nabi Muhammad, "Man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun." Soe nyang meungada-ngada lam ibadah, hana Allah atau Rasulullah neuarahkan, maka amal ibadah nyan ditolak. Ya, atau disebut bid'ah meunoe, ditolak. Ah, azaitun nyan le that tulak oleh Allah nyan. Dua. Yang pertama, peugöt saf berpisah-pisah dengan alasan bèk babah. Nyan hana lam ajaran agama Islam nyan. Yang kedua, neupeulihara bui. Untuk peue peulihara bui, singoh watèe Imam Mahdi trok bunoe, jak po bui. Ya, nyang keulhèe, salom Yahudi. Ureueng salam-alaikum, di gobnyan salom Yahudi. Ilôn tuan lôn jak beuet hantom lôn deungoe hadis Nabi, Nabi neupeurunoe bak tanyoe untuk salam lagèe ureueng Yahudi. Nabi bersabda, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Soe nyang menyerupakan droe lagèe umat laén, nyan umat, nyan ureueng nyan lagèe umat nyan cit. Tanyoe that tabri salam ngon salam Yahudi, maka geutanyoe ureueng Yahudi. Ada artinya, pulang. Ah, pulang, pulang, pulang. Habis. Ah, khutbah ureueng inong. Hantom lôn deungoe nyang seulama lôn jak peue, hantom lôn deungoe Rasulullah peurunoe bak geutanyoe untuk khutbah ureueng inong. Maka meunoe meunan ureueng na tanyong bak lôn, kiban zaitun, zaitun nyan bisa sesat dan menyesatkan. Kenapa sesat? Ha, karena dia sudah di luar dari arahan baginda Rasulullah. Ka jeuet saboh teuk Teungku, neubaca lom, na lom? Ha, saboh teuk, saboh teuk. Lheueh nyan tawoe Jumat. Karena pih hana khanduri kan? Abuya neutanyong kiban beuistiqamah bak beuet seumeubeuet. Istiqamah beuet seumeubeuet. Droeneuh ni meunoe. Cara istiqamah seumeubeuet dan beuet ni saboh mantong. Untuk peutoe droe dengan Allah, nyan mantong. Hana laén. Hana laén udép di dunia nyoe seulamat bahagia kecuali tanyoe toe dengan Allah. Ka jeuet, nyan mantong. Neuniet laju, "Ya Allah, lôn jak beuet, lôn keuneuk toe ngon Droe." Meunan cit, "Ya Allah, lôn keuneuk jak seumeubeuet, lôn keuneuk toe bak Droe." Ha, insya Allah nyan seumangat. Ha, maka Allah berfirman, "Adzkurni adzkurkum wasykuruli wala takfurun." Droen meunyoe ingat lôn, Allah berfirman, "Akan lôn ingat gata." Neusyukurilah peue nyang ka lôn berikan, wala takfurun, jangan kau kafir. Ka jeuet droe keuneuk lé mak beuh. Jadi demikianlah jamaah yang dirahmati Allah kajian geutanyoe uroe nyoe. Lakèe meu'ah ureueng that teungku-teungku online hana lôn jaweueb karena nyoe kajian resmi. Lagèe biasa uroe Rabu akan lôn buka khusus kajian online bertanya jawab. Uroe Rabu poh 11. Tu neutamong bak TikTok kan? Tamong na TikTok. Biasalah. Ah, mana? Ah, nyoe nyang aneuk muda lagèe Teungku Risa na. Hai meunoe, Mak. Ah, jeuet, jeuet. Hai nyoe. Ah, nyoe lôn sampaikan bak online. Kadang-kadang jamaah online kan meuheuet keuneuk tanyong. Kadang-kadang sép watèe 20 pertanyaan kiban tajaweueb nyoe. Ya kan? Maka lôn peugah bak online, hai jamaah online yang dirahmati Allah, uroe Rabu khusus untuk droeneuh, ya meunan. Ha, yang lain-lain. Ka jeuet mak beuh, lakèe jeuet beuh. Jadi trok keunoe lé, mudah-mudahan bermanfaat. Usikum binafsi bitaqwallah, wallahu a'lam bissawab. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gobnyan na Teungku, karena acara ka selesai, insya Allah. Lagèe Abuya peugah bagi yang ingin tanyong bak online, tu bak uroe Rabu na peugah khusus, ya, na peugah khusus keu online. Uroe Rabu poh 11, tu.